Siapkan pipa tembaga ukuran 1/4 yang telah diswagi. Sambungkan pipa dari kompresor ke kondensor, keluar masuk ke filter dryer dan masuk lagi ke evaporator, kembali lagi ke kompresor. Setelah semua pipa terpasang ke semua sistem pemipaan kulkas, kemudian dilas menggunakan filter. Ini adalah gambaran pipa yang sudah diswagging, kemudian dimasukkan, lalu dilas sebagai berikut. Setelah AC asetalin dihidupkan, kompresor ditutupi pakai genting supaya nggak kena kompresor. Kemudian panaskan pipa tembaga sampai membara. Setelah pipa tembaga membara, tempelkan filter sedikit demi sedikit. Sampai merata. Setelah merata, kemudian matikan AC asetalinnya. Siram pipa yang panas tadi dengan air. Pastikan pipa aman dan tidak terjadi kebocoran.